Yan si Napay isa kumakain na sa truck. Nagpiknik sila. Ano ba kayo? Kumain na kayo. Ako hindi pa. Pay. Eri, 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 eri. Sup. Aywa. Kuwaysa. Kuwaysa. Akis. Sawa-sawa. Ha? Hello. Kain tayo sa dagat. Ha? Kain ka na?